Sahluko 28 kusuka kuvesi 1 kuya ku-11. Ngitokwenta singeniso kulomlayeto lamuhla. Sitawafundza onke, kepha akusiko konke lesitawukusho ngawo, kumbe lokukhulu kutaba ngivesi 1 kumbe na verse 2, kepha ngicela siwafundze onke. Sathi sesisindzile sonkhe sesisesichingini, satfola kutsi lesichingi kutsiwa kuseMaltha. Bantfu bakulesichingi baba nemusa lomkhulu kitsi. Lase licale kuna, ngako kwase kumakhata. Base basibasela umlilo sotha. Pawula wasabutela tinkhunyana, watsi asatibasa, kwachamuka inyoka icoshwa kushisa yaluma Pawula, yaze yanamatsela yalenga esandleni sakhe. Lesive saseMaltha sathi nasibona lenyoka inamatsele esandleni saPawula, samsola satsi, "Lomuntfu ngumtsakatsi, nome asaphunyulile elwandle Nkulunkulu wekujezisa longuDike akamvumeli kutsi aphile." Pawula wamane wayitsintsitela emlilweni nje lenyoka, angakalimali ndzawo. Babeloku babheke kutsi bambone avuvuka nome bambone ashayeka phansi afe. Kodvwa emva kwekuba sebabheke kwaze kwaba sikhatsi lesidze, babona kungenteki lutfo kuPawula. Bajikisa tingcondvo tabo batsi, "Lomuntfu unguNkulunkulu." Bucamama nje kwaleyo ndzawo bekunensimu yaPulbiyuse, umbusi walesichingi. Wasemukela kahle nangemusa emalanga lamatsatfu, asiphatsa njengetivakashi takhe. Uyise waPubliyuse abesembhedzeni yagula, aphetfwe yimbo nesisu sengati. Pawula wangena endlini yakhe wakhuleka, wambeka tandla wamphilisa. Kwatsi kube kwenteke loko, tonkhe tigulane takulesichingi taletfwa tafike taphiliswa tonkhe. Ngako base basipha tipho letinyenti. Kwatsi nome sesihamba, basipha lesasingahle sikudzinge endleleni. Emva kwetinyanga letintsatfu sesuka ngemkhumbi wase-Alexandria lowawubitwa ngekutsi emaphahla asezulwini. Wawucitse busika esichingini. Thank you. Amen. Amen. Esingisini kulo verse 1 kunemagama latsi after we were safe. Eswatini litsi sathi sesisindzile. Sathi sesisindzile. Ngisona sihloko salomlayeto lamhla, emva kwekusindza. After you are safe or saved. Kunesehlakalo besentekile la ekuhambeni kwaPawula. Bekunesephetho bebaya kuso. There was a destiny, kepha ngenxa yalokwenteka endleleni kwabese baphusheleka kulesinye sephetho, hayi la bebaplane kuya khona, hayi la bebabhudza bafika khona, hayi la bebafise kuyawufika khona, kepha simo lesabachamukela endleleni sagcina sesibabeka la. Bafika njani la? Ngetindlela letehlukene. Kepha ngifisa sibone loku lebekwenteka kafishane kusahluko 27 verse 15 kuya ku-20, lokuthi yini lebeyenteka baze bayawufika kulosahluko 28. Umkhumbi wawubhekene nawo, ngako wehluleka kuchubeka, sase siyawuvumela kutsi usiphephule. Ngalamanye emagama, umoya behluleka kuwuncoba. Lo moya wabancoba. Lithi emva kwalokulwa, ngoba azange bakhone kujikisa lo moya, babese bayawuvumela, babese bayawuthambela. Kutsi awusale ubamikisa la ubheke khona, but enhlitiyweni yabo bebasolo baneliciniso kutsi noma lo moya ungasimikisa kuphi, akusiso sephetho sethu leso. Luhambo lwemzalwane, luhambo lwethu sonke empeleni. Sonke sicala sinemaplani lamahle. Sonke siyatiplanela ukuthi ngalesikhatsi lesi ngifuna kube kwentekeni, ngifuna kube ngenteni, ngifuna ngibe nginani. Kepha empilweni kuyenteka tintfo tingabi, ungafiki kulesephetho lebe unaso emoyeni wakho. Kube netintfo letikuphushako, letiphazamisako, letilwa nawe, letikufoselelako kutsi loku lebe ukulangatelela enhlitiyweni yakho ugcine ungakafiki kuko, ungakakuphatsi ngetandla takho. Lithi-ke benela kubona lokuthi lo moya uyachubeka uyandlondlobala ngetulu kwabo, base bayawudedela, bawuvumela kutsi it's okay, salusimikisa la ucabanga khona. That was a destination but not a destiny. A destination. Liyachubeka lithini ke sisi? Saze satfola kukhosela nasigudla sichingana lesithiwa iKhawuda. Lapho-ke nome kwakulukhuni, kodvwa sakhona kusibamba sikebhe semkhumbi. Basikhweta base bankinkela umkhumbi ngetindophi esiswini sawo, ngobe babesaba kutsi bangahle baphahlateke esihlabatsini lesingaselugwini lweLibhiya. Ngako kwehliswa liseyili, kwayekelwa umkhumbi kutsi wemuke nemoya. Sachubeka sihhushuhhushu semoya sawuphephula umkhumbi. Kwatsi ngelilanga lelilandzelako bacala baphungula umtfwalo ngekulahla letinye tintfo letatisindza. Kulahlwa tintfo, kuboshwe umkhumbi ngema-anchor ekutsi ungasanyakati, kepha umoya wadlutfula yonke intfo. Benta lemetamo ngekutsi kumbe luhambo lungagcina lulula, kumbe kungagcina kuhambeka, kungagcina kufikeka la kuyiwa khona. Nami ekuphileni emkhatsisini webantfu, kungabe kula, kungabe kungaphandle, kungabe ngilengifundza ngabo, kungabe ngilengibabonile, kepha mase ukhulakhulile ungumuntu ugcina sewunako lokubone kakhulu ngangekuthi awusadephendi kangako ngalokubhalwe encwadzini, ngoba kugcina sekukunengana lokubonako nalokubonile. Ngibabonile labanye bantfu baNkulunkulu lathi ezamile konke, athi kulokunye ukhokhile ngisho imali yonke, athi bekacabanga ukuthi umkhumbi sewutawubalula, sephetho sekutawufikeka kuso. Athi ngikhokhe konke mfundisi, ngaze ngahlanekela emakhikha asebhange, anginalutho nyalo, ngisele neyekuthi nje ligama lami lingacishwe emabhukwini asebhange. Athi akhokhe konke, kuphindze kufuneke more. Umkhumbi uyaphahlateka, yize akhokhe konke, yize athandazile, kepha umkhumbi wahamba ucondze kuphahlateka. Babe sebenta njani-ke? Verse 19. Kwatsi ngelilanga lesitsatfu bachubeka banyomula letinye tigcobo temkhumbi letatisindza, batilahla bona ngetandla tabo. Kwaba ngemalanga lamanyenti singaliboni lilanga netinkhanyeti. Nesiphepho sachubeka nekucinisa kuhhusha, saze saphelelwa nalitsemba lekutsi singaphindze siphile. Nako-ke la ugcina ufike khona ungumuntu, ugcina ufike la uthi khona kusho ukuthi akukho lokutawugucuka, kusho ukuthi sesephetho, kusho ukuthi kude lokuyawushintsha, kungabe kusekhaya, kulokunye kumbe emshadweni, kulokunye emndenini, kulokunye emsebentini, kulokunye ku-career yakho, kulokunye ebhizinisini. Kuba khona. La khona imimoya ikufucela ekoneni tsite, la ubona khona kutsi nyalo angisenayo impendulo. Sengikwetamile konkhe phase emtfunti welanga, kepha ngatsi kute lokusebentako. Litsi-ke saze saphelelwa nalitsemba lekutsi singaphindze siphile. Saphelelwa litsemba lekutsi singaphindze siphile. Yes. So tonke tindzawo letikunika umcabango ukuthi mawungafika khona, mawungafike ubone bani, kumbe tinto titawujika. Kepha uthi sewuhambile ube nemaphelekece, kuphele litsemba lekuthi kusekhona lokutawulunga. Liphele litsemba kume kuthi ntsi, kuthule umoya. Bahamba bafika lapho inceku yaNkulunkulu. Bese ke verse 23 sewusiniketa lomunye umcondvo kuleso simo. Verse 23, ngobe kulobo busuku balamuhla, kulobo busuku bebumnyama, kulobo busuku bekuphelelwa litsemba, kulobo busuku sebabindzile bathi noma yini seyingenteka. Uthi Paula, kulobo busuku ingilosi yaNkulunkulu lengiwakhe nalengimkhondako yema eceleni kwami yathi ungesabi. Ingilosi yafika nelithemba, yafika nemlayeto, kepha lo mlayeto lengilosi ayifikanga yawakha lomkhumbi. Lomkhumbi wachubeka waphahlateka. Kepha lengilosi yafika nje nemlayeto kuthi noma umkhumbi nyalo usengotini, you are going to lose everything, but you are not going to lose your life. Noma konke kutawulahleka nyalo, kepha angeke ilahleke impilo, ngeke ulahlekelwe ngumphefumulo wakho. Yebo, kulesimo konke kubuka ngathi kuyahamba, kepha ingilosi yaNkulunkulu yema khona lapho kulobo busuku, kulobo bumnyama. Lokhu kusho ukuthi noma bebangayiboni bona indlela, kepha uNkulunkulu abesolo ayibona indlela. When there is no human solution, there is divine solution. Ngesikhathi yonke imihlangano, konke kucabanga kwehluleka, likhona likhambi kuSimakadze. Likhona likhambi kuSimakadze. Hallelujah to his name. Baphusheleka to an island kulesichingi lesibitwa ngekuthi yiMalta. Labanye bafika ngekuswima, labanye bafika bameme emaplango laphahlatekile, kepha bonke bafika. Bonke bafika. Bathi ke sebafikile. Ngiyathanda lokuthi ngesikhathi emafu asabukeka aclearisha etulu, ngesikhathi ilanga selibukeka ngathi liyakhanya, sesewelela ke kulo verse 20, kulo sahluko 28, sathi sesisinzile. Kuba khona la uyobuke khona emuva ukuthi uyatangati ukuthi kanjani, kepha naku la sengikhona khona. Kepha naku la sengikhona khona. Uthi sathi sesisinzile, sathi sesisinzile, sathola ukuthi kunesichingi lekuthiwa iMalta lapho bakhahleleka khona. Emva kokuba sewusinzile, lokhu silapha bazalwane, ngikhuluma nebantu labasinzile. Kungenteka kukhona kona lokuphahlatekile, kukhona lokungayuze kuphindze kulunge, but lokuthi ula kusho ukuthi usinzile. Kukhona la usinze khona. Lokwenteka ke la sebafike khona nyalo emva kwekusinza, nawe. La ukhona khona nyalo, after you are saved, then what? Sewenta njani ke nyalo? Number 1, ekusindzeni kwabo Pawula bakhandza bantfu lababasita. They found support, they found help, they found people who were already there. Makukhona la usindze khona nyalo eminyakeni lophelile waphila, uNkulunkulu utawukwenta liciniso ukuthi ukuhlanganisa nebantfu labataba lusito kuwe. Leso sinyathelo sekuhlangana nekutihlanganisa nebantfu sivuselela ukuthi your destiny is still calling, not your destination. IMalta bekuyi destination, bekuyindzawo yekukhosela, bekungasiyo indzawo yabo le permanent, bekuyindzawo yekukhosela, bekuyindzawo kufana nasesibhedlela kuthi mawulimala bese uyahamba uyawulaliswa esibhedlela, uyaye ungasho ukuthi lethani tonke timpahla tami ku wardrobe ngizohlala la kuze kubuye inkosi. Uyati ukuthi this is a destination, uphushwe ngiloku lokuphushile kwakuphushela la, but la akusiso sephetho sakho. Emaphupho angabukeka aphelile, kungabukeka kunesomiso, kungabukeka imimoya ikushayile yazi yenta ngazuthi emaphupho akho awusoze wawabona aphumelela, kepha one, as you step out of lesa simo lesa, God will make sure ukusonzetela abantu eMalta yakho. Bendani labantu? Babasita ngekuthi bababasele umlilo, babasa umlilo, babasa umlilo. Angizibeta bona bayabanza vele, banemakhata, banelivalo, basengacabangi nakahle, kepha bakhandza abantu babahlalele bababasele umlilo. Mntwana sekhaya, while uNkulunkulu ukhona ngekweliciniso, but simbonile uNkulunkulu akhuluma ngesikhathi bangathi sebalahlekelwe lithemba, wabaniketa wathi kusekhona la ndawufika khona. Number 2, sesibona ke nyalo kuthi la bafika khona uNkulunkulu ubahlanganisa nebantu, uNkulunkulu ubahlanganisa nebantu. uNkulunkulu wema connections bazalwane, uyakwati kuconnecta. LiBhayibheli lithi umhlaba waJehova nekugcwala kwawo, live nebantu labakhile kulo bangebaNkulunkulu. He knows how to connect you with people that will help you to restart the journey of your destiny. Uyakwati uNkulunkulu. Wena kumele ukuthi nawe utihlanganise nebantu. Labanye ke bantfu lekumele ukuthi uticaphele wena ekutihlanganiseni nabo, bantfu labatakulilela kakhulu, labatawuphike kubala ukuthi awu Nkosi yami liphupho lakho alifezekanga 2019 nga 2020, hey simo hayi banengi vele labanjengayo labathi ngikubela akusiwe wekucala. Amnanjana lamagama but awasiwo la kahle. Lokuthiwa akusiwe wekucala, lokuthiwa akusiwe wekucala, lokuthi uyavivinywa qina, amnanjana wasikahle. La encwadzini yaMarko 5 sifundza ngekuthi lolo bekafelwe, I think verse 38, lo bekafelwe ngulomntwana wakhe, bese kude bantu labatokhala. Ngiyacabanga ukuthi bebasho hawu Nkosi yami akwehlanga lolungehlanga, mntwana anti Nkosi yami wazi wavelelwa, awu lokho akucali ngawe nazibani bani kwamvelela, that is fine, normal. Beta abantu batomlilela, But mangabe useneliphupho ngenhlitiyo yakho, ungadependi kakhulu kubantu abatakulilela, kubantu labatawuthi hawu alehlanga lolungehlanga, labatakudududa nje kulesimo, kepha thola abantu labatawukufuthumeta bavusetele la bese uphole khona. Bavusetele, bavusetele. Kwesibili noma kwesithathu sibona ke ukuthi inceku yenkosi kulo verse 3 lithi Paula wasabutela tinkunyana. Paula wasabutela tinkunyana. uNkulunkulu uthumela livi lakhe. 2 uNkulunkulu uthumela abantu. Number 3 akube khona lokwentako nawe. Sabutela. Sabutela nawe. Nawe sabutela. Kukhona losengakwenda. Ungahlali nawe ugoce tandla uthi hayi taba miracle emva kwe miracle, but nawe akube khona ipart yakho lotawuyenda. Akube khona ipart yakho lotawuyenda. Kona Paula azange arecover konke, umkhumbi awubuyanga. Inkosi mayisiphile lelo thuba sitawubona lokunye lakwenta ngenhloso yekuthi achubeke aphile after the storm, after the storm. Kepha Paula noma angakutholanga konke, siyathola ukuthi wathi sekawele wahlangabetwa abantu, divine connection. Kahle kahle bekumele ukuthi bantu mabaphuma esichingini ngalendlela le batikhandze balenda bawela endzaweni labade imvume yekulenda kuyo. Timbili tinto bekumele tentiwe kubo, either bababulale noma babende tigcila tabo. But ungamthini uNkulunkulu nge-divine connection yakhe, ngoba loku normal akubi normal to you. Lebe kumele ngakuyentiwa kuwe akwentiwa, ngoba sandla saNkulunkulu sikuphephisile. So uNkulunkulu ke wabakhonekitha, but Paula wabese uyabasa naye, akahlalanga ukuthi angibaseleni madoda, mayini ngibasela kancane mina ngive emakhata kakhulu, basani kakhulu. Paula wabuka wathi angisudependa kulokubaselwa, nami akube khona lengikwentako, nami angisabutele, nami angibase. Josefa nitamkhumbula waphuma ngemandla aNkulunkulu, ngesipho sakhe waphuma ejele, waphuma instantly, waphuma ngelivi lelabuya enkosini lelathi akabuye Josefa, ngoba kuJosefa there was a divine connection. Kwalethwa abantu nje kuJosefa labe kumele bamati ukuthi uboshiwe, benela kuthola icontact yakhe baze baphuma. Lomunye wafa, but lolomunye waphilela ukuthi kumele akhonekite Josefa nedestiny yakhe, ngoba ejele labekaboshwe khona it was a destination, bekuyimelter yakhe, bekusichingi sakhe, but bekungasiso sephetho sakhe. God will always send someone to you. Kumele uhlale ungakagadzi kuphela indlebe ezulwini, but ubabuke nebantu uNkulunkulu abatathumela kuwe, latawubathumela kuwe. Josefa wathola kuphuma instantly, lafika livi mkhokhena akaphume, mangabe wangumhumushi wemaphupho akaphume, waphuma instantly. But niyathi kuthi maphuma wendani, washefa wahula kahle, waphindze wagcoka ngendlela lekhomba ukuthi uyawukuma phambi kwenkosi. Kube David, kube Josefa wathi ha a miracle, ngidawoma ngale miracle embi kwaNkulunkulu, bebatamxosha lena eta nesilevu embi kwenkosi lebe singafuneki. Akusho ukuthi ngithi nibohula tilevu, but nje ngikhulumela Josefa. Kwadzingeka kutsi Josefa uNkulunkulu sekamephulile, but Josefa naye akasabutele. Mangabe Josefa awunalo lishethi lelitawukwenta uma embi kwenkosi, hamba uyolithola Josefa. Mangabe unemateki ladzabukile noma langcolile, hamba uyowasha Josefa, ngoba la sewuya kulenye i-level. Prepare for the next level, Joseph. Ungaphika ukuthi I serve a miracle working God, God will work things out. uNkulunkulu akahulani, akakamani. Lokhu kumele utihule wena, kumele utigeze wena. uNkulunkulu lengimkholwako, oh hallelujah, yes, uNkulunkulu lengimkholwako. Uyabona mawulijaha kumbe ukuleso simo leso sekuthi uyafuna kuthatha, kumcoka ukuthi wente kahle inhloko, wente kahle emakhwapha, wente kahle tinyawo, wente kahle, ugeze kahle. Ungasho ukuthi God will work things out, uNkulunkulu utangibambela. uNkulunkulu akamdzingi umfati, nguwe lodzinga umfati. Ngakho ke wena tisethe kahle, tisethe kahle. Lokuthi utawuta ngithi mina ya ngimbonile uNkulunkulu uyakupha, God is giving you a wonderful woman into your life. Hamba umgezele lo wonderful, nawe be wonderful, nawe be wonderful. Uyabitwa, ubitelwa i-interview, bafuna kukunika umsebenzi, prepare yourself, sabutela nawe, tilungisele. Ungasho ukuthi ngibanjelwe inkosi. Mangabe kuvele enkosini anginandzaba, ugcoke emateki langibhanana, akubhekele akuhliphikile inhloko, i-hairstyle ihliphikile, kwangala ngemuva kungala ngembili, uyahamba uthi uNkulunkulu kutawuthi bonakalisa. Prepare yourself, sabutela yePawula, basa wakho umlilo. Labanye sebaconnectile, salutibasela wakho umlilo. Make your own calculations, tilungiselele. uNkulunkulu angakuvulela umnyango, ulungele lowo mnyango lowo. uNkulunkulu angenta tintfo miraculously, instantly, but kumele kuze uhlale la uNkulunkulu sekakuvulele khona, kumele wena utikhandle. Siyevana bazalwane? Kumele wena utikhandle, kumele wena utikhandle, kumele wena utikhandle. uNkulunkulu sewukuphile lokho lakuphile, but engage yourself. Wenela Josefa kuthola lo msebenzi, wathi mathola le offer, aniketwa lihashi lakhona, aniketwa indlu yakhona. Into yekucala Josefa layenda, wahamba throughout the nation, wahamba wehlenyuka ngaleli hashi. Akahlalanga wathi ngishaya ngemnyuzi, batangibona bomnakethu nabodzadzewethu, sengihamba ngemnyuzi, into labangazange sebayibone bona. Wagibela lo mnyuzi, wathi angente umsebenzi lenginikelwe lo mnyuzi wona. Wehla enyuka, abuka, bala, abeka ukuthi letinto lekumele atihlanganise tiphi, sinjani simo. uNkulunkulu utawukwenta ummangaliso empilweni yakho, but labanye balahlekelwa yijoy yalommangaliso because they don't do anything about it. Kumele nawe bese uyatikhandla. Mangabe kubita ufunza, funza. Mangabe kubita ukuthi wathi ukuthi kwentekani ngala, hamba uyothola ukuthi kwentekani, kuze kuthi ungalahlekelwa ngiloku imiracle leseyikuvulele kona. Ngoba the miracle will open the door, but you must maintain that open door. Kumele wena bese wenda lokhu uNkulunkulu lakuphe kona, kuthi lo mnyango lovulekile uhlale uvulekile. Libandla alithi amen. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yeah. Njengaloku uNkulunkulu amhlanganisa Paula nebantu bengakathandazi nekuthandaza ngekuthi Nkosi mangiwela kulesichingi ngicela ungihlanganise, kepha uNkulunkulu wenta umangaliso, wavele wahlangana. Most of the time ngisuke ngati ukuthi indlela seyichubekela phambili. Mangabe kulendzawo, kulesimo lenkuso, kume bese kunekuma, but ngiye ngati ukuthi sekutawuchubeka mangabe kukhona a divine connection. Kwaba khona kuhlangana tsite lokwentekako lebe ngide liplane lako, ngisuke ngathi ukuthi indlela iyachubeka. My destiny is calling, my destiny is calling. Babuke bantu uNkulunkulu lakuhlanganisa nabo nalata kuhlanganisa nabo. Part of those people bacaphele labatakulilela, babonge nabo kumbe batakusita babe kahle, kepha ungadependi kulabo kakhulu. Kulala batakulilela ngesimo, ngesehlakalo, ungahlali nabo kakhulu. Hlala nalabatawuthi ngiyalibona likusasa lakho lisakhanya, nelami lisekhona khona lapho. Yes. Tihlanganise nebantfu, hayi laba lohlangana nabo accidentally. Uyabona ukuthi uyagibela ikhumbi, uhlala eceleni kwemuntu, hayi uyaphi? Hey, liyashisa. Konke kushe kwaphela ngala ngibuya ngakhona. Hawu, hey nakimi kusho ukuthi kutawusha. Ithi inombolo yakho. Seniyawucoca ke kusha kwetinto, kuyawuze kube mlibe cho. Hlangana nalaba buye eSwitzerland la kusweet khona. Labatakutshela ukuthi hayi cha, lena imvula asisayifuni, iyaqhuluka nje. Thola abantu who will speak about your destiny, your desires, other than bantu labatakutshela ngalokwesabekako ngekuthi bobani nabo bajike khona la, ungababona kuhamba wena nabo bajike la, bathi nje kwaphelela endleleni. Awudibane la labatawuthi lebe ngingakaze ngakubhutha ngakucabanga. uNkulunkulu losebenta above every thought and every meeting. uNkulunkulu utisebentile tintfo ngekwelihlelo lwakhe ngetulu kwelihlelo lwebantfu. uNkulunkulu usemsebentini. Every storm has an after. Sonke simo lesimatima sinalo likusasa, siyedlula. Asukumeni site uthandaza. Amen. Uhlala uhlala nathi kuze kube phakade, kasithele ngekasithele asithele uhlala nathi kuze kube phakade, ngekasithele ngekakuthele uhlala nathi. Tandla tetfu njengebantfu labemukelako. Asikete entsabeni Sinayi, intsaba yemthetho, la khona kuthiwa yenta lokhu kutawube sekwenteka lokhu. Kepha site entsabeni Siyoni, likhaya laNkulunkulu lophilako, site kumlamuleli wesivumelwano lesisha, sisebukhoneni baJesu umehluleli lolungile, la sikhulunyelwa khona yingati lekhuluma lokungcono kunengati ya-Abel. Oh Jesus, we thank you. Ngiyakhuleka lamuhla, I pray for special connection, divine connection. Thank you, Jesus. Kuleyo Malta lokuyo, kuleso sichingi lokuso, la khona umoya ukhahlele wafika khona, ungakheli khona, ungabese uthi hawu sewuyawuphelela la. Akusiso sephetho sakho. Kungaba impilo yakho as an individual, kungaba impilo emndenini, kungabe kungemisebenzi, kungabe kungekufundza, i-career yakho. Ufucwe simo waba lala bewungakahlosi kuba khona khona. I pray that the Spirit of the Lord, uNkulunkulu, akende uthole a divine connection towards your destiny. Babe longcwele, here is your daughter, here is your son. Ngamoya wakho, Nkosi longcwele, ngoba umhlaba ungewakho. Lokhu lo wakwenda kuJosefa, nalamuhla, Nkosi, solo uyakwenda. Wena, Nkosi Jesu, wake wathumela abafunzi bakho, wathi abahambe, batawuthi mabangene edolobheni babona indvodza ithwele emanti. Oh, hallelujah, Lord Jesus, hallelujah. Kona bekungakavami, kepha Nkosi, kwaba njengekwelivi lakho. Ngiyabonga ukuthi ushito wathi wena uyalicaphela lakho livi. You are watching over your word. Njengaloku naPawula, Nkosi, bekungathi uyaphahlateka nalamadoda lamanye bekahamba nawo, kepha there was a divine connection, there was a divine connection. Ngikhulekela, Nkosi, that divine connection that will bring revival in the heart of those who were cold, lobe sekapholile nasemoyeni, athi ayiphinzi lento, ayinawukwenteka. I pray for a special revival let out with a divine connection. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kungabe kungekuphila, kungabe kungemtimba, I pray for that divine connection, pray for that divine connection la uyawulondolota khona njengaloku ungeteli ungalahli, la uyawutilondolotela khona, Nkosi, your son and your daughter, that it may be well with him, that it may be well with her. And I pray that your peace shall be the rear guard. Akube ngumlondvoloti kuthula kwakho. Thank you, Lord. Ngikhulekela, Nkosi, umuphe nenhlakanipho ukuthi angasabutela kanjani nyalo kulesichingi lakuso. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. I pray, Lord, ukuthi abone letinsaba langacalela ngato langenta afuthumale kakhulu. Ngiyakhuleka, Nkosi, ukuthi emehlo akhe avuleke. Yebo, tinyoka tingamluma, but victory belongs to him. Victory belongs to her. Thank you, Jesus. Ngikhulekela, Nkosi, ukuthi from here leyo connection imholele ku destiny yakhe. Akasuba satibona ngemehlo engcondvo nangemaphupho, kepha akafike cathatha kulesephethelo, Nkosi, lowamlungisela sona, lowasifaka enhlitweni yakhe, because you have placed eternity in every soul. To you, Lord, be honor and glory. Naloyo, Nkosi, lamhla lekufanele ente divine connection with Jesus Christ, Jesu abe ngumsindzisi wakhe, I pray ukuthi kulolu suku Jesu abe established as Lord of Lords and King of Kings and as the savior of this soul. Thank you, Lord. Lothumo lungelwakho, Nkosi. Kuthula kwaNkulunkulu neluthando lwamoya loyingcwele alube ingcenye yekuphila kwakho. Njengaloku busekile ekuphumeni, busiseka ekungeneni, ekuhambeni kwakho nemisebenzi yonke yetandla takho. May the Lord bless you abundantly. now and forever and ever. Let us give him praise in the name of Jesus Christ.